Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji dunia te manu khan sob eki nohoi. Kunuba dukh thake, kunuba dukh nathake. Life tu enika ase, etu para aji bi dukh thaki kena na, garib, etu khan, kisan khan, kinika moh palia time te, tai khan moh laga tapa baksa nimite ekdam jinda hoi. Etu para etu dikhai dibole ase, kinika banabo, specially etu chutu moh na, bina dang wale madhumaki laga baksa na, sabi. Enika na, ara toh kam ji hoile bi toh lage de, patale bi lage. Hamar toh biya hoile bi toh lagibo. Eni, oh yeah. Oh, ekdam time di kena, dukh hoi kena bona laga nohoi. Sabi. Etu daina baya kati lobi. Tinta loile bi, charta loile bi, apuni laga khushi ase, sabi. Etu enika ulai kena rakhi loise na. Etu bi ulaise. Aro sabi etu ula. Etu bi ulai kena rakhi loise. Sabi de. Eman dangor ase na, bamboo dangor wala na. Etu thanda season te kati kena jolabo lage. Gorom time te toh bhuk lagi kena na joldi biya hobole 100% chance ase. Thanda season te kati lobi, bhuk bura nakhabo, enika bonai lobi. Sabi, eman kota kota ekta tapa te honey store hoa toh kam se kam tinta bottle toh eni bi olabo. Aro ami khan jungle te chutu moh lua time te baksa eman free, eman dangor pai kena toh naloi toh na. Kina kina te olop olop khusai kena lua toh pura honey toh olai jai, phelai kena na, bhal para lobole napare. Etu para jungle te pa time te na, sabi, enika. Aro ekta jungle para loi ana laga bhal para ekta dikhai dibo. Sabi etu duita. Eni, enika khata khata para kati lobi. Etu bi takta halibo nalage, konjal phelabo nalage. Ephale bi sabi, enika hi ase. To, etu bi same ase. Enika hi ase. Aji tu dukh pura buhi thaka khan laga lesson ase de. Sob manu eki nohoi na, etu para na. Sob manu ke, sob manu para kinika buhile paribo, kinika habi jabi koribole paribo, etu laga hi lesson dia laga. Etu nishina na, duita kati lobi, patali para na, enika ola time te enika na dhoribo lage, enika hi dhoribo lage na. Ephale olop dakhi dibi, ephale jai kena dakhi dibi, eni enika na olabi, aro ephale yate olop dakhi dibi, aro etu pacho te yate dakhi dibi hoile tak etu hi olabo. To khali etu khan eman na sashibo lage, na phelabo lage. Katibole eni harvest kura time te katibole chance ase na, enika na, aste enika hi kuri lobi, aro etu khan olop sapha kuri lobi. Sabi, enika na. Aro etu tu jungle te jai kena na, ami khan harvest kuribo, tate para aro transfer kuri kena ani kena enika rakha laga sabi. Kunjal chutu left right phasi lobi. Eni rushi tar nalage, rushi pura phasi lobi. Enika hoi kena olop bohibole di kena na transfer kuribo. Aji transfer kura laga ase de etu khan na. Olop yate bohibole di kena ghas te loi jabo. Etu khan transfer kura nai. Asol tu enika ase. To etia etu complete hua nai, olop baki ase. Etu chinda tu kinika lagabo, etu dikhai dibole. Etia dikhi ase etu na, eman dangor khulibo nalage. Sabi, etu khan na pok pura kha laga na, etu bamboo laga, etu nishina na olop enika khuli dibo lage. Dangor khulile na queen pura free hobo, duita bi brood laga chamber hoi jai jabo. To yate enika rakhi kena kunjal pura enika na aste enika hoile bhal hoise tu na. Etia tu sai lobi, etia tu sai lobi, khuri hali kena dikhai di ase na, enika na. Etia ekdom free hoise tu na, sabi ephale pura bi. To na, chutu ase moh tu, eni khusi jabo. Etia etu duita partition laga door tu dikhibo na nai? Na, sabi de. Dikhi ase tu na etu. Kunjal pura khulia laga ase de. Etia tu sabi, etu na ekta kunjal 6 inchi para eneka na muk te eneka banai kena na chutu cholai lobi. Dorwaja tu bhal para khuli dise na. Etia etu kineka rakhibo? Ami jungle te harvest kura time te ekta experience pai loise. Etu door tu eneka rakhibo. Khara bi eneka khara kuri kena rakhibo. Transfer kura time te brood tu etu nije laga baksa te halibo. To hoile tai khan etia to kile mane ami last episode te jungle te lua time te ekta experience pa to. Bishi bhag to dorwaja laga direction te brood to jama hoi. Kintu etu time te to honey hi form hoi kena niche jai kena sobse bottom te na niche te pokur te hi brood thakise. Etu para brood tu etu laga daba te tu paka niche wala te rakhi kena propolis para seal kuribo. Dorwaja banai kena eneka ghas te hoile bi, ghor kinar te hoile bi eneka rakhibo, ha. Thik eneka. To eneka khara rakhibole eneka banai dise. To ami laga kotha tu eni bi rough ase. Aro ami tamasa kura laga nohe. Etu moh training, official beekeeping training hall te najaile bi to etu Pandam Bazar laga channel sai sai kena bi to moh palia manu bhal olai jabo na ki, eneka biswas dangor rakhi kena moh training tu di ase. Etu para morom kuri kena khali apuni sa he nohoi kena sob manu ke ponchibole to mon ase. To para tak to share kuri dile bhal ase koi kena etu laga lesson yate para khotom kuri ase. Thank you.